Koti wa Makĩndũ, ũla wĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩwekya ĩtheka ĩkoani ya ũaani wa mũmanyĩw'a wa ũkũũ wa myaka 17, Benedict Kyũle, ũla wooaiwe nĩ maovisa ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, mũtitũnĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ wa Tsavo kavindanĩ kala wasyĩmaa mwakanĩ wa 2019. Aumya ũtw'ĩo ũũ mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Makĩndũ, Honorable Benson Nganga Ireri, nĩwasya asikalĩ aa mooaie kamwana kaa kwĩanana na mĩao nĩkwĩthĩwa nĩkasyĩmaa nyamũ sya kĩthekanĩ na kaĩ na ĩvuti. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Soma ũtw'ĩo ũũ, Ireri nĩwaweta kana kwĩanana na ũkũsĩ wa ngalĩko syelĩ, mũtũtia aĩ mũsyĩmi wa nyamũ sya kĩthekanĩ ũte na mĩao. Na asikalĩ ma KWS mayaĩka mavĩtyo kũmũatha na kũmũaa nũndũ masũvĩaa mathayũ moo vamwe na ma nyamũ sya kĩthekanĩ. Nũndũ kwĩanana na ũkũsĩ wa chifu wa ku Nthongonĩ, mũtũtia Benedict Kyũle aĩ na mĩtuo ya kũsyĩma tũvii kĩthekanĩ kĩĩ kya nyamũ kya Tsavo West. The finding is that considering the circumstances under which the shooting occurred, we do not find any omission or unlawfulness or use of excessive force by the three KWS officers. It is unfortunate that the deceased caused his own misfortune and unfortunate demise. The deceased was found within Tsavo West National Park in the early hours of the morning of 15th February 2019. The question which begs an answer is, what was the deceased doing inside the park at that hour? The evidence that the deceased and the other suspected poachers who may have escaped caused the officers to fire in response and in protection of their lives and their wildlife. As at that moment they felt that their lives were in danger. Ũtw'ĩo ũla waleana naw'o nĩ ĩthe wa mũmanyĩw'a ũsu Kioko Mũli aithingĩlĩla kana mwanae Benedict Kyũle ndaĩ na mũtuo wa kũsyĩma nyamũ sya kĩthekanĩ. Ya mtoto yangu alikuwa tu ni ya kusoma na hiyo kuwinda ajui, ajui kuwinda, na ile tabia yake tu anaendelea naye. Mtoto yangu tu anakaa kwa kanisa, hakuenda hata siku moja, na hakuwa na kesi yoyote kuhusu kuwinda huko polini kwa chief, hata hakuingia kwa ofisi siku moja. Ni kitu ambao kimetengenezwa tu, mi najua hiyo yote sio ya ukweli, kusema ule ukweli. Na mtoto wangu hajui bunduki. Kama angekuwa anajua bunduki, hata Kiwani Secondary School walikuwa, hata kuna, tunaweza kuwa na wengine ambao wanajua bunduki. Manake ni mtoto wa shule. Na ile bunduki ako naye hata haiwezi kabisa, na hajui. Hata mishale hajui kutupa. Mũtetei wa ngalĩko ya ũsikatani Mũtinda Kĩmeu nake aiweta kana nĩmeũthatya ĩkoani kotinĩ wa appeal nĩ kana kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani yĩĩ kwa ĩvinda yĩngĩ. Na sisi hatujaridhika na ile uamuzi koti imefanya, kwa sababu ushahidi ilikuwa ya kwamba askari ndio waliua huyo mtoto. Hakukuwa na ushahidi ya kwamba huyo mtoto ndio alikuwa na hiyo bunduki yenye wanasema ilikuwa kando yake na risasi. Kwa hivyo sisi tuta appeal hii decision to the High Court to know whether it is a right decision or not. Lakini sisi hatuna furaha hata kidogo, kwa sababu hao askari hakuna pingamizi, wao ndio waliua mtoto, walishoot mtoto wakamuua, na hakuna haki yenye imetendeka katika hii kesi. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kotinĩ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.